Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 34 pan 44 ciang. Jesu leilak a tun ciangin mihon tampi mu a, hehpihhuai a sa hi. Bang hang hiam cihleh amaute a cing om lo tuute tawh kibang hi, a ci hi. Tua ciangin amaute thu tampi hilh ding a kipan hi. Ni a tumkuan ciangin a nungzuite ama kiangah hong pai uh a, hih mun gamdaihna hi a, tu-in a hun zekai lua ta hi. Hih kima khuaneute ah pai-in a nek ding uh an a lei theih nadingun amaute sawl in, a ci uh hi. Ahi hangin Jesu in, note in amaute nek ding khatpeuh pia un, a ci hi. Amaute in, kote pai-in denari 200 tawh an va lei-in amaute nek ding pia ding ka hi uh hiam, a ci uh hi. Jesu in, khomun bangzah nei na hi uh hiam? Pai unla va en un, a ci hi. Amaute in a et uh ciangin, khomun pum nga le ngasa tawn nih a om hi, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in mi tampi lopa hing tungah a pawlpawlin a tutsak nadingun a nungzuipite thu a pia hi. Tua ahih manin amaute pawlkhat 100, pawlkhat 50 cih bangin a pawlpawlin a tu uh hi. Jesu in khomun pum nga le ngasa tawn nih la-in vantung lam ento a, thupha pia-in khomunte balnen a, mipite mai-ah a lui dingin nungzuipite a pia hi. Ngasa tawn nih zong amaute khempeuh lakah a hawmsak hi. Tua ciangin amaute khempeuh in a khamtakun a ne uh hi. Tua ciangin nungzuipite in khomun le ngasa a neng a themte khawm uh a, seng 10 le seng nih dim a ngah uh hi. Tua khomun a ne pasal cingteng 5000 a pha hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.